Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte nedeni hala anlaşılamayan bir aile katliamını inceliyoruz. William Bradford Bishop 1 Ağustos 1936'da Pasadena, Kaliforniya'da doğdu. Güney Pasadena Lisesi'ne gitti ve Yale Üniversitesi'nden tarih alanında lisans derecesi ve Middlebury College'dan uluslararası çalışmalar alanında yüksek lisans derecesi aldı. Alternatif olarak çeşitli alanlarda da yüksek lisans yaptı. Ayrıca UCLA'dan Afrika çalışmaları alanında yüksek lisans derecesine de sahip oldu. 1959'da Yale'den mezun olduktan sonra Bishop, lise sevgilisi Annette Weiss ile evlendi ve 3 oğlu oldu. Birleşik Devletler Ordusu'na katıldı ve 4 yılını karşı istihbaratta çalışarak geçirdi. Bishop 5 dili akıcı bir şekilde konuşuyordu. Bunlar İngilizce, İtalyanca, Fransızca, Sırp, Hırvatça ve İspanyolcaydı. Bishop ordudan ayrıldıktan sonra ABD Dışişleri Bakanlığı'na katıldı ve yurt dışında birçok görevde dış serviste görev yaptı. 1972'den 1974'e kadar Etiyopya'da Addis Ababa ve Botswana'da görev yaptı. Bishop'un 1974'te başlayan son görevi özel faaliyetler ve ticari anlaşmalar bölümünde şef yardımcısı olarak Washington DC'deki Dışişleri Bakanlığı merkezindeydi. Bishop, Bethesda'da eşi, 3 oğlu ve annesi Lobelia ile yaşıyordu. Mart 1976'da istediği terfiyi alamayacağını öğrenen Bishop, sekreterine kendini iyi hissetmediğini söyledi ve Foggy Bottom'daki ofisinden ayrıldı. Polis, onun birkaç $100 çektiği bankasına, ardından bir balyoz ve benzin bidonu satın aldığı markete gittiğini tespit etti. Ayrıca 1974 model Chevrolet'sinin benzin bidonunu ve tankını doldurdu. Oradan bir hırdavatçıya gitti ve bir kürek ve bir dirgen satın aldı. Bishop saat 19:30 ile 20 arasında Bethesda'daki evine döndü ve önce karısını, sonra annesini, ailesinin köpeğini gezdirmekten döndüğü sırada öldürdü. Sonra ise 5, 10 ve 14 yaşındaki 3 oğlunu üst kattaki yatak odasında uyurken öldürdü. Bishop'ın cesetleri yoğun ormanlık bir bataklığa götürdüğü iddia edildi. Burada 2 Mart'ta cesetleri yığdığı bir yerde sığ bir çukur kazdı. Cesetleri benzinle ateşe verdi. Olay sonrasında yapılan araştırmalarda yanmış cesetlerle birlikte bir benzin bidonu, bir dirgen ve bir kürek bulundu. Aynı gün Kuzey Carolina'daki bir spor malzemeleri mağazasına tenis ayakkabıları satın aldı. Tanıklara göre yanında aile köpeği vardı ve muhtemelen ona koyu tenli olarak tanımlanan bir kadın da eşlik ediyordu. 10 Mart'ta Bishop'un bir komşusu aileyi bir süre göremeyince polise başvurdu. Bir dedektif evin ön verandasında, ön salonunda ve yatak odalarının zemin ve duvarlarında kan buldu. Kuzey Carolina'da bulunan cesetlerin Bishop'un ailesine ait olduğunu doğrulamak için diş kayıtları kullanıldı. 18 Mart'ta Bishop'un arabası Great Smoky Mountains Ulusal Parkı'nda izole bir kamp alanında terk edilmiş olarak bulundu. Arabada köpek bisküvileri, kanlı bir battaniye, bir pompalı tüfek, bir balta ve Bishop'un ilaçlarıyla birlikte tıraş takımı vardı. Bagajın yedek lastik kuyusu kanla doluydu. Bir tanık arabanın 5 Mart ile 7 Mart arasında orada olduğunu söyledi. Polis Bishop'un Appalachian Trail'deki yürüyüşçülerin arasına katıldığını düşündü ve kokusunu tazılarla takip etmeye çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Ertesi gün büyük bir jüri Bishop'u 1. dereceden cinayet ve diğer suçlamalarla 5 kez suçladı. Bishop'un bu cinayetleri işleme amacı hiçbir zaman tam olarak açıklanamadı. Washington Post'ta 1977'de yayınlanan bir makale aldatmaya ya da mali veya iş sorunlarına dair hiçbir kanıt bulunmadığını bildirdi. Bishop'un terfi için gözden geçirilmesine rağmen işle ilgili sorunlarının olduğuna dair bir bilgi yoktu. Bishop'un kariyerinin evliliğinde biraz gerginliğe neden olduğu bildirildi. Masa başı işinde mutsuzdu ve başka bir yabancı görevle ilgileniyordu. Ancak karısı Annette isteksizdi. Bishop'un eşinin ev hanımı olarak kalmasını istemesine rağmen karısı Maryland Üniversitesi'nde sanat eğitimi almaya başlamıştı. Çoğu kaynak Bishop'un bazı mali sorunlar yaşadığı konusunda hemfikirdi. Ancak bunların ne derece olduğu konusundaki yargılar kesinlik göstermiyordu. Çoğu kaynak ciddi düzeyde bir geçim sıkıntısı çekmedikleri yönündeydi. Peki Bishop nereye kayboldu? FBI, Bishop'un kamp yapmaktan ve yürüyüş yapmaktan hoşlanan hevesli bir açık hava adamı olduğunu ve Afrika'da görev yaptığı zamandan beri bir pilot lisansı olduğunu bildirdi. Ayrıca motosiklet sürmekten ve her hafta egzersiz yapmaktan hoşlanıyordu. Bishop'un cinayetlere kadar giden zamanda Xerox alması nedeniyle depresyon ve uykusuzluk öyküsü vardı. Kaybolduğunda babasının özel tabancasını ve Yale sınıfı yüzüğünü almıştı. Ailenin diplomatik pasaportlarının hepsi evlerinde bulunuyordu ancak 12 kayıp olduğundan diplomatik pasaportunu da yanına aldığı anlaşıldı. Diplomatik pasaportuyla seyahat etmiş olabileceği öne sürüldü. Ayrıca Bishop'un 1960'larda istihbarat
istihbarat eğitimi almış olabileceği ve bunun 1976'da tespit edilmeden kaçmasına yardım etmiş olabileceği de tahmin ediliyordu. 1976'dan beri Bishop'ın İtalya, Belçika, İngiltere, Finlandiya, Hollanda, Almanya, Yunanistan, İspanya, İsveç ve İsviçre dahil olmak üzere çeşitli Avrupa ülkelerinde birkaç kez görüldüğü iddia ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Polis Teşkilatı tarafından kaydedilen en güvenilir 3 görüş şunlardır. Temmuz 1978'de Etiyopya'da bir iş gezisindeyken Bishop ile işbirliği yaptığını söyleyen İsveçli bir kadın, bir hafta boyunca Stockholm'deki halka açık bir parkta 12 kez gördüğünü bildirdi. Adamın Bishop olduğundan kesinlikle emin olduğunu belirtti. O sırada polisle temasa geçemedi çünkü ABD'de cinayetten arandığını henüz fark etmemişti. Ocak 1979'da Bishop'ın eski bir ABD Dışişleri Bakanlığı meslektaşı tarafından İtalya'nın Sorrento kentindeki bir tuvalette görüldüğü bildirildi. Meslektaşı sakallı bir adamla göz göze gelip ona Bradford Bishop olup olmadığını sorduğunu ve adamın belirgin bir Amerikan aksanıyla hayır yanıtını verdiğini ve kaçtığını söyledi. 19 Eylül 1994'te Basel tren platformunda Bethesda'da Bishop ve ailesini tanıyan bir komşu tatildeydi ve Bishop'ı birkaç metre öteden gördüğünü bildirdi. Komşusu Bishop'ı bakımlı olarak tanımladı ve bir arabaya bindiğini söyledi. Bu 3 ihbar doğruluğu en yüksek olanlardı ancak kesinliği konusunda kimse emin olamadı. 2010'da yetkililer Bishop'ın İsviçre, İtalya veya Avrupa'nın başka bir yerinde ya da muhtemelen Kaliforniya'da yaşadığına inanıyordu. Öğretmen olarak çalışmış veya suç faaliyetlerine karışmış olabilirdi. 2011'de FBI Bishop'ın Hong Kong veya Fransa'da öldüğü haberlerinin yanlış olduğunu belirlemek için parmak izlerini kullandı. 2014 yılında 1981'de Alabama otoyolunda yürürken bir araba tarafından öldürülen Bishop'a benzeyen kimliği belirsiz bir adamın cesedi FBI tarafından mezardan çıkarıldı. DNA testi adamın Bishop olmadığını gösterdi. 2014 yılında CNN'de John Walsh ile The Hunt'ta öne çıkan bir haberde programın ana sunucusu Bishop'ı sosyopatik, soğukkanlı, narsist bir katil ve korkunç bir korkak kabadayı olarak tanımladı. Bishop uzun süre aranan en tehlikeli 10 suçlu listesine girdi. Yaşı çok ilerlediği ve bulunamadığı için 2017 yılında bu listeden çıkartıldı. Çoğu yetkili ölmüş olduğunu düşünüyor. Bilgi Öküzleri olarak bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Siz de olay ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha sonraki içeriklerimizden haberdar olmak için abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.